Siwmai sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff yn iach. Diolch yn fawr am ymuno â mi yn y fideo hwn. Yn gyntaf, mae angen i dweud, mae'r fideo hwn yn ychydig yn gwahanol i'r gweddill, achos yn ytrach na cymryd yr agwedd o hyfforddi neu dysgu i'r eraill, mae'r fideo hwn ac y rhai eraill sydd yn yr un cyfres sydd yn cynllun yr un fan yma, sef ynglyn at y pwnc o iaith rhaglenni QML. Rydyn nid ar y dechreuad o ryw cwrs neu cymwysiad ar gyfer yr hyfforddiant o real sgil neu grefft neu technoleg yn yr byd cyfrifiadurol, ond yn ytrach rydyn ar y dechreuad o'r daith o'r darganfyddiad. Felly, yn ytrach na'r dysgu neu hyfforddi i'r gwylwyr ynglyn at ryw pwnc, dwi'n eisiau i gyfrannu fy ymrofiad o'r dysgu neu cynyddu neu hyfforddi y crefft neu sgil hwn fy hunain, ac dwi'n eisiau i gyfrannu fy ymrofiad gyda'r chi, yr gwylwyr. Felly, croeso i'r daith yma, lle ydyn ni'n yn dechrau ar y ffordd i dysgu ynglyn at y pwnc o'r iaith rhaglenni QML. Dwi ddim yn gallu ar y mwent yn dweud llawer ohono fe, oherwydd dyn fy hunan ar y dechreuad o'r daith o'r dysgydiaeth, ond mae gyda ni ambell o trwyddau ydyn ni'n gallu dilyn, a thrwy hyn ydyn ni'n gallu ymrofi y daith o darganfyddiad yn yr sgil yma, yn yr iaith QML. Ond, fy'n angen i ychwanegu hefyd, nid ydy'r hwn daith sydd yn dechrau ar yr gorsaf A ac yn diweddu pan ydyn ni'n cyrraedd ar y gorsaf Y. Ond, yn hytrach, mae'n rhyw fath o'r crwydroad, lle ydyn ni'n yn crwydro o gwmpas, lle does dim unrhyw sicrwydd a ydyn ni'n mynd i gyrraedd at rhyw diweddle penodedig, ac hefyd does dim unrhyw sicrwydd a ydy y fenter hwn i fod un sydd yn llwyddiannus, neu yn yr diwedd ydyn mynd i rhoi'r gorau i'r holl fenter ar eddyl oherwydd yr blaenoriaethau eraill. Fan yma, ydyn ni'n dim ond yn crwydro o gwmpas yn y taith o darganfyddiad, ond dydyn ni ddim yn gwybod yn y diwedd a bydd hyn yn llwyddiannus neu yn methiannus. Ond, beth bynnag, cawn ni dechrau y taith. Felly, fan yma, dwi'n eisiau i esbonio pam oedden ni'n yn fy atynwyd tuag at yr iaith yma. Y prif reswm yw mae'r fodd o raglenni yma yn debyg iawn i raglenni yn yr amgylchiad o raglenni ar gyfer yr wefan gyda'r gymysgiad o'r amryw ieithoedd. Enghraifft, pan ydyn ni'n yn raglenni ar gyfer y wefan, ydyn ni'n defnyddio yr iaith HTML gyda'r XSS ar gyfer yr darlunio o'r gyfrifau ar y dudalen, ar y poriwr, ac hefyd ydyn ni'n yn rhaglenni yn yr iaith JavaScript, ac efallai, neu yn debygol, yn rhyw iaith ar gyfer yr pen gefn, fel yr iaith PHP, neu yn debygol. Fan yma, ydyn ni'n yn defnyddio yr iaith QML, sydd yn debygol i'r iaith XML, ac gyda hyn ydyn ni'n gallu defnyddio amrywiaeth o ieithoedd eraill fel ychwaneg, Python ac ati, ond oedden ni'n yn fy atynwyd iddo fe oherwydd mae'n defnyddio yr iaith JavaScript. Hefyd, fel rhan bardd o'r iaith QML, felly hefyd gyda'r amgylchiad rhangwyneb dablygwr sydd yn galw QtCreator, ydyn ni'n gallu cysglydu yr cymwysiad i mewn i'r cod genedigol
oddi wrth yr iaith QML ar JavaScript. Felly, y rhanbarth sydd dwi'n yn canfod yn atyniedig yw yr rhanbarth JavaScript anno fe. Ac felly, dwi'n tybed fe fydd hyn y rhanbarth lle fydd yr fideo hwn ac y rhai yn cynllun yn yr un cyfres yn canolbwyntio y mwyaf arno fe. Yn y diwedd, dwi ddim yn gwybod a ydw i mynd i parhau i hoffi yr iaith hon, wedi darganfod fwy amdano hi, ond dyma pam mae'r hyn yn daith o darganfydiad yn dydy. Ond fi'n dal yn atynwyd iawn yn y cysyniad o'r galladwyrydd o'r cynhyrchu rhyw fath o'r rhaglen neu cymwysiad sydd yn cystadleuwi ac hefyd ar gyfer amrywaith o'r llwyfannau fel enghraifft ar Windows ac hefyd ar Linux ac yn ei ysgrifennydd ar y pen blaen yn yr iaith QML ond gyda'r gweddill o'r rhaglen yn ysgrifennydd yn yr iaith JavaScript. Felly, y gyntaf beth yw i llawrytho yr amgylchiad rhyngwyneb dablygwr ar gyfer yr iaith hon ac ar gyfer hyn dwi'n gwybod mae angen i ni i llawrytho'r meddalwedd sydd yn galw QtCreator. Yn gyntaf mae angen i ofyn ai ydy'r meddalwedd hon ar gael oddi wrth yr cadw fedd ar gyfer yr dosbarthiad o'r Linux yma sydd yn Devuan. Ar y foment, dwi'n ynrhedeg Devuan gyda'r rhyngwyneb graffig defnyddio'r Mate oddi wrth y ffôn cof allanol sydd gyda fe y maint o 64 GB gyda'r maint mor enfawr ar y ffôn cof allanol USB ar yr Lenovo X61 ThinkPad ac hefyd gyda'r 4 GB. Dwi'n ymtemlo pan ydyn ni'n yn ychyb ar y ffal, enghraifft pan ydyn ni'n eisiau i ysgrifennu rhywbeth i'r disg. Mae'r hyn yn temlo yn ychydig yn arafach, ond dim ond gyda'r rhywbeth fel hanner eiliad, hyd at oddeutu un eiliad. Felly, mae'r arafiad ddim yn eithriadol yn fawr, ond mae rhywbeth sydd yn angen i fod yn wybodus amdano fe, sef mae angen i fod yn ychydig yn fwy amyneddgar. Felly, ai ydy'r meddalwedd QtCreator ar gael? Wel, os ydyn nawr yn rhedeg y gorchymyn sudo gwagle ac wedyn rpt ac wedyn cysylltnod cyrchu ac wedyn gwagle ac wedyn update i diweddaru y rhestr o meddalweddau ar yr cadwra ac wedyn pwyso ar dodiad. Ac nawr, os ydyn ni'n yn rhedeg y gorchymyn sudo gwagle ac wedyn rpt cysylltnod Devuan gwagle ac wedyn adwyaeth ac wedyn yr enw'r o meddalwedd sef QtCreator. A dyna ni, mae'r trafodaeth neu fersiwn 4.14.1 cysylltnod 1 ar gael oddi wrth y cadwrfa, ond nid ydy ei wedi ei Mewnsefydlu ar yr cyfrifiadur. Felly dwi'n mynd i Mewnsefydlu nawr oddi wrth y tyfynnach trwy rhedeg y gorchymyn sudo gwagle rpt cysylltnod cyrchu gwagle Mewnsefydlu ac wedyn yr enw o'r pecyn fel hyn. Fe fydd hyn yn cymryd 646 MB o gyfod disg ychwanegol. Ydych chi'n eisiau i mynd ymlaen? Ydw. A dyna ni, roedd y holl rybyddiad i Mewnsefydlu yn cymryd oddeutu 20 munud. Felly nawr, os ydyn yn dechrau dywyslein dechrau,
gyda'r bottom may angen gyda'r F1 ac wedyn os ydyn yn forllwyo i'r enghraifft rhaglenni a dyna'r meddalwedd newydd, felly os ydyn ni'n clicio fan yma nawr ydyn ni'n gallu creu yr eddyl newydd a ydyn ni eisiau i gymryd yr tyll ymdaith graffig defnyddio'r gyflym. Dwi'n mynd i ddweud gymryd yr cyll ymdaith. Felly fan yma dyma'r fodd dewiswr i dechrau enghraifft ar gyfer yr sgrwsiau neu cyfystyddau neu eddylau ydyn ni'n gallu dewis yr eicon fan yma i croeso ac wedyn ydyn ni'n gallu golygu y codiau ac hefyd yn forllwyo o gwmpas yr eddyl ac wedyn ynglyn at yr cynllunio ydyn ni'n gallu clicio ar y cynllunio i gweithio gyda'r cynlluniau ar gyfer yr rhyngwyneb defnyddiwr ac wedi ynglyn at amwallu neu gywirio ydyn ni'n gallu dadansoddi yr cymwysiad gyda'r amwallwr a dyma'r eicon ar gyfer yr eddyl neu eddyliau ac hefyd yr eicon ar gyfer cymorth. Fan yma ydyn ni'n gallu dewis dewiswr ar gyfer y sybyn a dyma'r botwm i rhedeg y cymwysiad sydd yn ei dablygwyd a dyma'r botwm i wneud yr un peth sef i rhedeg y cymwysiad o'n gyda'r amwallwr a dyma'r botwm i adeiladu yr eddyl cyfredol a dyma'r blwch i chwilio ar gyfer rhyw ffeil a dyma'r tabiau ar gyfer yr alfbyniadau ynglyn at yr casgladiadwr ac ati a dyma'r arwyddocawyr sydd yn dangos yr cynyddiad o'r amrywiaeth o dasgiau. Felly ma'n dweud trwy pwyso ar y botwm dianc mae'r hyn yn ein dwyni yn ôl i'r golygydd ac ydyn ni'n gallu ei pwyso amrywiaethau hefyd i guddio yr paneli eraill a dyna ni. Felly os ni'n nawr yn clicio ar y gysylltiad ar gyfer y rhyngwyneb defnyddiwr a dyna ni. Felly fan yma mae gyda ni yr helaethrwydd o'r gwybodaeth ynglyn at sut i defnyddio yr amgylchiad rhaglenni fan yma. Felly os ydyn ni eisiau i dychwelyd i'r dogfennaeth ydyn ni'n gallu warchwilio i'r dewislein ar y brig ac wedyn i dewis cymorth ac wedyn i dewis y cymwysiadau fel hyn ac dyna fe ac os ydyn ni eisiau i dychwelyd i'r dudalen ynglyn at yr rhyngwyneb ar gyfer defnyddiwr ac ydyn ni'n gallu clicio fan yma ar yr rhyngwyneb defnyddiwr a dyna fe. Hyd am hyn, mae'r hyn yn edrych yn eithriadol yn diddorol ac yn addawol iawn. Felly dwi'n meddwl y peth nesaf yw i creu rhyw fath o'r cymwysiad allan ohono fe ac i cydgasgadu fe gyda'r amgylchiad datblygiad hwn. Felly i creu yr eddyl newydd mae angen i ni i mynd i'r ffeil ac wedyn i dewis yr ffeil newydd neu eddyl newydd ac wedyn mae angen i ni i dewis yr cymwysiad cyflym QT gwag fel hyn ac wedyn mae'n angen i mewnbynnu yr enw ar gyfer yr eddyl newydd. Felly dwi'n mynd i mewnbynnu yr enw prawf 1 ar gyfer yr taflun neu eddyl newydd yma ac wedyn clicio ar nesaf ac wedyn derbyn yr offeryn i adeiladu y cefndrefn yn QML ac wedyn byddwn yn derbyn yr fersiwn neu protegaeth o'r QT i fod yn 5.12 ac wedyn ar gyfer iaith yn mynd i dewis Cymraeg ac wedyn clicio ar nesaf ac wedyn mae'n angen i dewis y sybyn ar gyfer yr eddyl neu taflun prawf 1 ac fan yma os ydyn ni'n mynd yn ôl neu mynd i mewn yno fe trwy clicio ar y botwm i rheoli fan yma a dyma'r gosodiadau ar gyfer y sybyn yma. Felly ar gyfer y cyn angenrheidiau mae angen i fod ar gael wedi ei
Mewnsefydlu ar y cyfrifiadur yr cydgysladwr sef ec. Felly, os yr un mewnbynnu y gorchymyn i gwneud yr APT a wedyn Devuan a wedyn addwiaeth ar gyfer yr ec. Mae'r hyn eisoes ar gael, ac hefyd anglyn at yr prydigaeth neu fersiwn Qt fan yma, sef 5.15.2, mae'r lleoliad ar gyfer hyn fan yma, felly mae'r hyn yn dibynnu ar yr QML i fod wedi ei mewnsefydlwyd hefyd ar y cefndrafn. Os nac ydy, felly fe byddai y dewisiad i dewis y deddfrig fan yma, neu y sypyn ar gyfer y deddfrig fan yma, wedi ei allagwyd. Felly os ydyn ni'n yn gwneud yr APT Devuan ar gyfer y QML, felly nid ydy'r hyn yn dangos oddi wrth yr cofrestr, ond dwi'n yn dychmygu nid ydy'r QML yr enw go iawn ar gyfer y meddalwedd hon, achos os ydyn ni'n yn gwneud y sudo APT ac wedyn rhestru ac wedyn pibellu i'r grep i alltynnu yr patrwm o QML. Fan yma yw yr enw go iawn sef Qt5.QML, felly os ydyn nawr yn aladrodd yr gorchymyn ar gyfer yr APT Devuan ac nawr mewnbynnu yr enw go iawn sef Qt5.QML. Ac dyna ni, mae'r hwn wedi ei mewnsefydlwyd hefyd ar y cefndrafn. Os nad yw, felly fe byddai rhaid i ni i wneud hyn. Ac hefyd yr un peth ar gyfer yr CMake neu ecmake. Nawr, os ydyn ni'n clicio ar y botwm nesaf, ac wedyn clicio ar nesaf, neu gorffen. Nawr, os ydyn ni'n ymgeisio i rhedeg yr eddyl neu taflun yma, mae gyda ni yr gwall fan yma, sydd yn dweud y modiwl yn hysbys yn Qt cyflym. Felly, dwi'n wedi darganfod ar-lein, weithiau os mae'r neges gwall hwn yn arddangos, mae angen i mewnsefydlu becyn sydd yn galw Qt Declarative 5 cysylltnod dev neu Qt Darganfotbrofiad 5 cysylltnod dev. Felly, fan yma, rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r mewnsefydlu gorchymyn sudo gwaglau ac wedyn apt install i mewnsefydlu a wedyn Qt Declarative neu Darganfotbrofiad 5 cysylltnod dev. Cyn hynny, rydyn ni'n gallu gwirio mae'r hyn pecyn go iawn yn yr APT Devuan adwyaeth. A dyna fe. Mae'n ein. Felly os ydyn naw yn mewnbynnu y gorchymyn yw mewnsefydlu fe, fel hyn. Ac wedyn clicio ar y botwm doddiad. Fe fydd hyn yn cymryd 5 megabyte. Ydych chi'n eisiau i mynd ymlaen? Ydw. Nawr, os ydyn ni'n mewnbynnu y gorchymyn apt cysylltnod Devuan fel hyn, a dyna fe. Nawr, os ydyn ni'n ailrhedeg yr eddyl fan yma ac i adeiladu fe, nawr mae'n dweud does dim yr cyfrifiad ar gyfer y defaid wedi ei osodwyd. Felly os ydyn ni'n newid yr fersiwn neu trotigaeth i 10 i ychydig yn llai, a wedyn i rhedeg neu adeiladu,
Nawr mae gyda ni neges gwall arall. Felly ar gyfer hyn, dwi'n dyfalu os ydym mynd yn ôl i'r gosodiadau ar gyfer yr eddyl yma yn yr offer ac wedyn yn y diwysiadau, ac wedyn os ydym yn dewis sybyn fan yma ar gyfer y deddfrig, ac dwi'n dyfalu oherwydd mae'r hyn yn gwag. Dyma'r tarddiad o'r trafferth fan yma. Felly os ydym yn dewis yr hyn fan yma, yr cyfrifiadur personol lleol, ac wedyn cymwysio. Felly, pan ydym yn clicio ar cymwysio ac wedyn iawn, nid ydy'r hyn yn gweithio, sef nid ydy'r hyn yn ychyb yr gosodiad mewn yn yr diwyrsiad fan yma ar gyfer y deddfrig. Felly os ydym yn ychwanegu y sybyn newydd, creu un sydd yn holl newydd gyda'r enw enghraifft deddfrig 1, ac wedyn dyma'r gosodiad wedi ei hunan wrthydol ei llenwyd mewn yn y blwch fan yma. Felly nawr, os ydym yn clicio ar y botwm yn cymwysio, ac wedyn iawn, a gwneud hyn yr amwell fel hyn, ac wedyn iawn unwaith eto, ac nawr os ydym yn rhedeg yr gorchymyn fan yma i adeiladu. Nawr os ydym mynd yn ôl i'r sybynau fan yma, ac wedyn os ydym yn mewnbynnu yr enw ar gyfer yr cyfundrefn ffeil, fel enghraifft line slice, fel enghraifft prawf 1, ac wedyn cymwysio ac wedyn iawn, ac unwaith eto. Nawr os ydym mynd yn ôl, ac wedyn os ydym yn edrych ar yr offeren ar gyfer yr make. Felly mae'n dweud os ydym yn hofran llygaden uwchben yr llunes fan yma, mae'n dweud nid ydy'r llwybr i'r gwrthdolyn yma yn bodoli. Felly os ydym mynd yn ôl i'r APT cysylltnod Devuan, ac os ydym yn ymholi ynglyn at yr make, felly mae'n angen i ni i fewn sefydlu fe. Felly ydym gallu gwneud hyn drwy'r unwaith eto APT Mewnsefydlu ac wedyn make. Fe fydd hyn yn cymryd 35 megabyte, a dych eisiau i mynd ymlaen ydw. A dyna ni. Nawr os ydym yn rhedeg yr APT cysylltnod Devuan ar gyfer make, a dyna ni. Nawr os ydym mynd yn ôl fan yma, neu os ydym yn mewnbynnu y gorchymyn i pa un o make, mae'n bodoli yn fan yma, blind slice USR, blind slice bin, ac wedyn dyna ni. Fan yma, ac wedyn cymwysio, ac wedyn iawn, ac os ydym nawr yn adeiladu fe, neu yn troi yr fersiwn neu trafodaeth yn ôl i'r 12, ac wedyn unwaith eto. Nawr os dwi'n yn
Nawr, os dwi'n newid y fath o'r device I enghraifft oddi wrth y deathfreak I device Linux genhedlog fel hyn, ac wedyn cymwysio, ac wedyn iawn, ac wedyn unwaith adeiladu. Wedyn, wedi ychydig o'r archwiliad ac ambell o'r arbrofiad yn y gosodiadau, llwyddais I wneud yr eddyl yma I gysgladu yn llwyddannus, felly os dwi'n nawr pwyso ar yr botwm I rhedeg neu I adeiladu, a dyna'r ffenestr sydd wedi ei adeiladwyd. Beth wnes I oedd, darganfydais I oedd rhai o'r becynau gysylltiedig gyda'r QML wedi ei diffygio oddi wrth yr cyfrifiadur oddi wrth yr adweiaeth yn yr apt cysylltiad Devuan, sef yr QML module QtCreator ac hefyd y QML module QtCreator 2. Felly, prydais I y gorchmynion fan yma I Mewnsefydlu y becynau hyn, ac hefyd yn yr dewisiad ar gyfer offer ac yn y dewisiadau neu gosodiadau, enghraifft, dwi'n wedi ysodi yr fath o device I fod yn deathfreak ac wedyn y device I fod yr cyfrifiadur lleol, ac wedyn sicrhau I roedd yr ecmeg wedi ei Mewnsefydlyd yn y cyfrifiadur ynglyn at pob dim arall yn y tabiau fan yma, ac wedyn clicais I ar y dewisiad o adeiladu, ac wedyn dewsais I adeiladu pob eddylau ac hefyd I rhedeg y cilmeg fan yma. Dyna oedd y peth wedi hyn oedd yn achosi yr gysgliadu I fod yn llwydiannus dwi'n meddwl. Nawr, os dwi'n pwyso ar botwm rhedeg fan yma, ma'n nawr yn gweithio heb trafferth o gwbl. Nawr, os rydyn yn forllio i'r plicell ar gyfer yr eddyl yma, sef ecdi, gwaclau, ac wedyn I Qt, ac wedyn i'r prawf 1, ac wedyn os rydyn yn gwneud y rhestriad o'r holl cymwysiad yno fe, os rydyn nawr yn cydnabod yr ffeil main.xpp, dyma'r cymwysiad, beth am y main.qml, a dyma fe, ac wedyn beth am yr prawf 1.pro, a dyna fe. Felly os ydyn eisiau, does dim angen I defnyddio'r amgylchiad rhyngwyneb graffig defnyddiwr I godio I mewn yn yr iaith QML, oherwydd rydyn ni'n gallu gwneud hyn yn y golygydd fel VI, enghraifft os rydyn ni'n mewnbynnu ymyn VI gwaglau ac wedyn yr enw o'r ffeil QML main.qml fan yma. Dyma'r cod y QML y hunain. Felly os ydyn ni'n rhedeg y gorchymyn QML golygfa fel hyn, ac wedyn yr enw o'r ffeil, dyma'r un ffenestr hefyd. Ac hefyd, os ydyn ni'n mewnasodi I mewn yn y cod fan yma, yr stwnch, ac wedyn yr bychnod, ac wedyn emf, ac wedyn QML I osodi neu I hyfforddi yr ymgylchiad I rhedeg yr ffeil yn yr ymgylchiad o'r QML, ac wedyn os ydyn ni'n echup y ffeil, ac wedyn os ydyn ni'n dim ond mewnbynnu yr enw o'r ffeil fan yma, neu fel hyn, os ydyn yn gyntaf yn newid yr caniatadau ar gyfer yr ffeil yma, ac unwaith eto,
nawr os ydyn ni'n gwirio llwybr ar gyfer yr gorchymyn ar gyfer emf neu ymgylchiad, ac unwaith eto os ydyn yn mewnbynnu llawn llwybr i mewn yn y ffeil, sef blaenslais USR, blaenslais bins, blaenslais, ac wedyn acib, ac unwaith eto a dyna ni. Dyna'r un ffenestr fel o blaen. Ac hefyd gyda'r gorchymyn QMake, ydyn yn gallu rhedeg hyn gyda'r ffeil prawf1.pro i genedlaethu yr ffeil ar gyfer yr make ffeil i cydgysladu i mewn i'r cod genedigol fel hyn. Ac na os ydyn yn rhestru y gymwysiad, dyma'r make ffeil, felly os ydyn yn cydododi fe ar y tyllfynych, a dyna fe, nawr os ydyn yn rhedeg y gorchymyn make fel hyn, mae'r hyn nawr yn adeiladu y cod genedigol ar gyfer y cyfrifiadur hyn, ac mae'r ffeil hwn yn galw prawf1, yr un fan yma, felly ydyn nawr hefyd yn gallu rhedeg y gymwysiad hwn fel cod genedigol ar y cyfrifiadur hyn fel hyn. Neu os ydyn mynd yn ôl i'r main.qml ac os ydyn nawr yn tynnu mas y gyntaf linell fan yma sydd ddim yn cod go iawn ar gyfer QML, ac wedyn os ydyn yn alrhedeg y QMake, ac wedyn make, ac wedyn os ydyn nawr yn alrhedeg prawf1, a dyna ni. Dyna'r un ffenestr fel o blaen hefyd. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. I grynhoi, dwi'n dal am demlo mae'r hyn yn edrych yn addawol, sef fel cyfle arall i defnyddio y cod JavaScript, ond i ddweud y gwir, os ydyn ni'n defnyddio yr rhangwyneb graffig defnyddio'r QtCreator, ydyn ni'n gallu defnyddio'r ieithoedd eraill fel Aquaneg neu Python neu Lisp ac ati. Ond y peth sydd yn fy tynnu i yw galliadwyrydd o'r defnyddio'r un cod tarddiad JavaScript, enghraifft llyfrgelloedd ysgrifenedig yn JavaScript ar gyfer yr wefan yn yr ieithoedd HTML a PHP, ac i defnyddio nhw fan yma yn yr QML, ac wedyn i cydgysylltu nhw i mewn i'r cod genedigol ar gyfer y cyfrifiadur. Mae'r QtCreator neu QtCreator ar gael ar amrywaith o'r llwyfannau yn gynnwys Windows ac hefyd Linux. Felly, dwi'n yn ganfod mae'r galliadwyrydd o'r defnyddio'r un cod JavaScript ac yn ei cydgysladu i mewn i'r cod genedigol ar y llwyfannau hyn yn gyffrous iawn. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn y darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.